Kesalahan tim Aprilia, tapi yang kena penalti Espargaro. Inilah salah satu insiden non-lintasan yang paling disorot pada MotoGP 2017. GP Brno 2017. Andrea Iannone masuk pit bareng Suzuki buat ganti motor. Tiba-tiba, Alex Espargaro keluar dari garasi Aprilia. Terlalu cepat, sebab tim Aprilia melakukan unsafe release. Iannone kaget, kehilangan kendali dan jatuh tepat di jalur pit. Motor ambruk. Untungnya nggak ada yang cedera dan Alex langsung minta maaf. Akibat insiden ini Espargaro diganjar penalti. Gimana menurut lo?